ina ia avea maana ma maatuli manu au pitolunga. Ia ona tula'i mai fo'i loe Petelu iona fo'i tupulanga. Lua felima salau tausanga talu ona mavael faisalamo. Mai Petelu ngā ruenga e whāwha upos futasi. Yesu ke riso lea na tau tulafo ina. Le maa lea na tulafo ina e outou. Ia le wa vea nei ma o ngā tutonu o le kalesia. Ma maatuli manu au pitolunga. Ia, a fast forward la tatou tupulanga na fisile o tatou o fea o iei maaia tulafo ina i o tatou fo'i tupulanga. O fea o iei maaia peise i e le taualoa i le vaaia tangata. O fea o iei maana. O fea maaia peise i e le o whaongaina e le finangalo o le tua. Ia, tau whatangata malana tali fo'i atonu e na vaaia fo'i i le meolo nopia i el tangata i o nei loa i lea. Le tusi lalo i o mafuanga lea la i ona tulei le Black Lives Matter. Ona waiai ia maa ua tausanga tupulanga o tulafo ai. Black and brown lives. Ia le ngata whele na, ia na le oso lava i lungo le life na ona tātou i loa whele o tulafo ai fo'i ia blue lives. I lātou ia o lo o whaima leo ma people in authority. So penale wingo o le space lea. Atu tu loa ala le manuia, o whela sa wele manuia. Ia sa ule tala noa. Ile, you speak your truth, I'll listen with my truth, and then I'll speak my truth. So e amata ona whai mai nā, ia se lumanai. Ia, mō tātou. Ia, ona aruaru leo le tala. Tu ia ina foi madua. Tu ina ia madua i le mele o le feitanga e tamaiti. Le whamai whau pelus furuiva. O le talana ia e sau mai Jakopo. Whamai e fia isa ako ia e sau. Ia au